Rumah Panjai Kitai. Ya selamat kitai betemu baru bala mayuh ba tusun program pengingat tuai cerita Chemegi ka sekali tu. Nyadi kitai nyau datai ba tusun ti ke 24. Nyadi ba tusun ke dulu agi ari tu kita udah ninga ka cherita tu dilengka ka ba senentang sida ijau ke nyau bekelala enggau pangan diri nyau kepuas sida ke bebuti ngirup udah sida ke makai lemai nya. Ijau nyau ngelala santih nyau pemuas iya ke merening mua iya. Iya nya tadi nyau tingat kediri bisi menyadi indu ke belaki ba menua orang di Emperan Ridan lebuh ijau tu baru ngangkat kediri bujang suba. Udah nya sida iya pan nyau ngelala berinau. Kenyit bendar tudah ijau meda berinau laban sida iya tadi sigi nadai nyangka sekali berinau nya tau tai datai nya ngena datai nya rupa. Laban iya ke udah parai ko sida iya deh. Ni enda iya derapuh sida apai iya malam sebedau sida berinau ke datai nya tadi. Aaa udah ke bekelala nya tadi sida perlu berandau manah ke udah nya. Lebuh ke berandau nya dia ijau majak deka madah ke imba enggau sida sebilik laban ne lama laun utai nya sigi temu pia ko penemu ijau. Nyadi terubah tadi berinau enda ngasuh madah dulu ajan tua berinau pan madah diri setuju mega enggau penemu ijau nya tadi. Asai ba ati aku sigi patut ga isan nya enggau sida sebilik dipadah kitu mega. Iya ka tekenyit nya enda enda ibuh disebut nya enti utai nya amat munyi ku kita. Pia ku ajan bejaku. Amat ku nuan nya wai aku nyukung meh. Sigi manah ga sida nya deka enggau kitu. Lagi enti kitai enda madah ke sida pasal dom tu ke bisi ditu sereta mega enggau kita ke bukai nya kada ne kami ga disalah iya ne ditunggu iya kumbai iya nya tadi napuk ka dom nya ditu pia ku bini jau jaku. Amai iya weh, amat endar utai ku di nya, ku Santih ga nyaut. Udah nya tadi nyau ninga semua sida tak setuju magang deka madah ke sida ima sebilik dia tudah berinau pan nyu nadai penemu agi ke nyu ngalah kediri. Enti pia di indai enu nganjau tikai kitai baru deruai din. Udah digiling aku nya tadi tang orang tentu mayuh datai lagi ngulu sida unggal tu. Nyadi aku ke setak kin ke madah ku enggau limba enggau sida sebilik pia ku ijau madah ke bini iya. Eii kati ku aku nganjau tikai aku udah dikena ngerapuh nya demalam. Utai nyu kamah nya. Bisi kena laban mutah orang. Kai nadai tikai disarau din dah. Ambi dulu alai. Sebedau dek start ken. Pia ku bini jau madah ke laki iya. Amat ga neh. Lagi meh aku nurun ke tikai nya ari sadau din. Kai nya nadai tikai da atas din. Nyangka nya. Malu ba kumbai orang nya bangat enchadi ke utai. Ku tudah ijau ga nyaut udah nya. Iya perlu angkat sereta niki ke sadau ngambi tikai. Enda lama udah nya peda lalu ngulur kedua iti tikai sana sida iya. Agi baru endar enda kala dikena ngelama tu. Aku tau menanggung tikai nya ke ruai pia ku tudah Berinau. Iya perlu beguai angkat nyambut tikai ke diurur kaya iya ijau nya tadi ari sadau. Berinau lalu nanggung tikai nya ke ruai. Udah nya Ijau perlu bejalai ke setak madah ke imba enggau sida sebilik. Udah nya Ijau perlu bejalai ke setak udah nya deh ninggal ke Berinau tu ngadu ke tikai ba ruai dia. Ruai imba ari ruai Ijau takah enam pintu. Datai iya ba ruai imba dia iya meda menyadi Berinau ketuai. Iya ke selalu nganu muru Berinau suba deh. Dedugau duduk deruai benung nginsap. Ni apai dek dom? Ku Ijau nanya Empaga. Empaga deh nama menyadi Berinau ketuai nya suba. Ba pun cherita tu suba orang ke empu cherita nya enda tingat ke nama menyadi Berinau nya tang udah iya ke betanya ngagai sida ketuai ke nemu pasal cherita tu. Nya baru sida inyu tingat ke nama menyadi Berinau nya Empaga. Dian meh aya dibilik enda entu nyamai isi ku iya udah kami ke makai tadi. Iya lalu ngali kediri pia ku Empaga nyaut aya iya ijau. Enda dong uji uji dik enggau ku tama ke bilik dulu pia ku ijau. Madahka empaga nya tadi. Ninga ijau nya mai iya tama ke bilik. Dia empaga perlu angkat sereta lalu nitihka ijau tama ke bilik. Datai di bilik dia ijau meda ima gali ba peninduk seduai melaki bini iya. Maya nya bini empaga tu benung Kiruk-kiruk ngadu ke utai da dapur. Lalu kelupak indai Berinau agi ke kachau sebelah teluk ngadu ke utai. Entah nama enda kini utai ke ngasuh iya ke kachau diadu ke sebelah teluk tadi. Meda ijau enggau pagar tama dek ima lalu ngasuh ijau duduk uhh lalu enggau lalu lalu nya. Duduk pia ku tudah imba deh nya iya lalu nuduk kediri udah nya. Enda tentu nyamai ga isi aku tu. Tak agi ka nyelu nyilu nya aku lalu ngenat kediri udah makai lemai tu tadi. Pia ku tudah iya nya tadi bejaku kelupak lalu mansang nunga ijau. Nama ti enda salah peda aku. Tebaka ke bisi temuai datai ba nuan tadi aya. Ku Empaga bejaku. Aku enda ga ngulu kin tadi kira ka udah makai tu bisi ati ku ka ngulu kita ke setak kin pia ku iya. Ninga nya dia ijau lalu tuchum. Bisi dom. Amat munyi ku nuan. Amat bisi temuai datai ba aku lemai tu. Nya alai pejalai aku ke datai ba ngagai kita sebilik ke lemai tu nya deka madah ke nya meh aku. Ka aku enda madah meda kitai tu tak benung ngulit ke dom berinau ga. Nya alai enggai ka penatai sida nya tadi tak bisi ngelanggar adat ulit kitai. Aku nya enggai enda nanya kita ke empu pengawa enti iya bisi adat awak ka aku ngisi nya ti iya nadai awak ka aku nemu ga pia ko tudah ijau jaku. Ninga jaku ijau nya tadi dia tudah imba lalu meribih mua iya. Kelupak lalu sesirut nyabak laban nyau tingat ke pengawa sida ke ngerapuh berinau malam nya deh. Lama imba enda munyi. Meda apai enda munyi dia empaga lalu bejaku. Ba penemu aku aya ijau adat tu sigi bisi iya. Enti utai bisi salah dikereja lebih agi ba penatai sida nya tadi. Ti sida ita datai jelah-jelah lejah-lejah nadai basa nyau chapuh riuh kitai enda tau enda minta adat. Tang ti sida te datai diri nadai munyi baka penatai temuai datai diri naka iya nya tadi nanya ka penyadi rumah asai sepi aku enda ibuh kitai minta adat. Enggai nyadi sereta enda nyamai endar ga kitai tang pegal asai sepi aku minta adat ba orang ke datai enggau ati ke rurus. Nadai utai nya nya enda nemu penusah ke bisi ba rumah kitai. Nyu pulai ke malu kitai utai nya enti iya dipejalai kitai adat nya. Ku tudah empaga bejaku. Tang jaku aku tu taja iya munyi nya munyi nya mung tadi tu. Bepanggai ba kita sida apai enggau aya tuai rumah kitai ditu ka ku empaga nembu jaku iya. Manah kan penemu deh nyadung. Lantang ga ati aku udah ninga nya. Taja pia lagi ga kitai bejurai ka pasal pemisi enggau penadai adat nya patut tau ke enda nya dipinta kitai. Kati deh ngaga penemu nuan. Patut ke enda utai tu dikenang kitai ba ruai aku din lagi. Pia ku Ijau. Nyadi siti utai ke deka aku adu ke ditu ba bilik kita tu iya nya aku deka nyua ke adat dulu dikena aku meri basa ngagai kita ke empu pengawa laban aku ke nyau beranchau tikai lalu betesau ke orang. Nya alai aku meri adat unggal. Pasal penyampau adat enggau basa utai ke deka diserah ngagai kita din agi aku nyua iya ba mua bala mayuh. Pia ku ijau pia munggal aku tu nyau suntuk penemu tu. Nya dua mih udah bejaku tadi. Kira ke munyi nya meh penemu aku. Mar amat ga pengawa tu sepi aku. Ka enda ngerapuh berinau. Engka nya ke udah mati ga meda nya ke nyau betaun taun taun tu nadai pulai ke menua kitai. Nya alai mati meh ku anggap ati kami sebilik. Derapuh enda baka kitai kena ngintu. Ke enda baka kitai kena ngintu orang ke mati nya. Kada enda agi idup ga. Tusah endar. Ku tudah imba bejaku. Enda baka tu enggau dom wai indai empaga. Aku mai lalu ngangkat ka kita sebilik. Datai ngagai ruai aku ku setak kin. Nemu maku kita ke tusah weh bedau deka mindah agi nadai jaku padam sendu ku orang tang aku nya tadi tak minta kasih amat amat kita datai enggau ruai aku kian udah tu legi. Ti pengawa aku ke ngangkat ka kita tu mindah misah ngagai ruai aku kian ari bilik enggau ruai kita empu tak salah. Lalu nadai basa mega. Lagi meh aku empu ngukum diri baru. Pia aku ijau ga bejaku. Tak minta kasih amat amat aku, ku tudah ijau. Udah nya tadi dia ijau lalu madah kediri angkat laban orang penyu majak mayuh ga datai ba ruai iya meda iya ke nyudah beranchu tikai laban ke bisi temuai. Udah ijau ke angkat ari bilik sida nya tadi, iya lalu mansang ngagai bilik batang tuai rumah sida ba Rantau Abau Kerangan Pulau. Iya perlu minta batang enda tau enda datai ngulu temuai ke datai lemai nya ba ruai iya. Orang sekayu rumah nya panyu sampal ga datai ngagai ruai ijau. Tak nyau mayuh meh sida serumah nya tadi duduk dia ari beluh nyaru arang nyau banyak ari lemetak ba tinting kedang. Tuai rumah batang pan udah mega datai peda kenu nyau rerepuk asap ruku daun gentu iya. Ulih mesai tunjuk indu mesai giling insap daun gentu nya tadi. Udah nya baru imba seruai bini iya datai lalu entudi ke empaga. Empaga tu sigi udah dulu ijau ngasuh tudah imba tu duduk ari atas sama ngimbai batang. Meda imba nya ka duduk ngimbai iya dia deh batang nya tadi lalu ningkil kinsap daun gentu iya nya lalu deh yun ke tanju kian laban iya ke duduk enda jauh ari mua tanju dia. Dipelaba ke nyangka iya nya nyau bebasa ke imba iya ke agi runggu bendar ngulit kanak iya berinau nya tadi. Nya alai iya nyanggai nepuk imba ngena asap insap daun ruku iya nya tadi. Lebuh iya meda orang nya sama udah terenah magang duduk dia ijau nya lalu bejaku enggau sida serumah. Ba pun jaku iya dia ijau mansut ke jaku iya ke udah dipadah ke iya ba imba tadi. Iya nya sanggup bisi adat ti utai nya bisi adat ketegal iya ke ngempuru ke sida serumah lemai nya taja pan sida iya baru ngulit ke berinau. Iya mega madah kediri meri basa ngagai sida imba sebilik laban ke ngangkat ke sida sebilik iya mansang ngagai ruai iya. Lebuh nyu dikerandau ke sida ketuai-tuai ba rumah nya tadi lebih agi batang empu ke nyadi tuai rumah dia sida ngasai ke penatai temuai lemai nya nadai ngeruga nadai ngawa adat ulit sida iya. Nya alai ijau enda dipinta meri adat. Tang taja pia ari pinta enggau peneka iya empu dia ijau meri adat basa dikena ngangkat presida imba ari bilik iya da setak din. Nya ni ku penyamai ati di inya unggal ti tak adat ke nyengala ba batang kena ngadu ke nya asai ke nadai sepi aku sida ke tuai dulu suba ari aku nadai bisi udah nyebut utai tu pia ku tudah batang bejaku. Nemu aku adat nya nadai unggal. Tang tu nya ditumbuhka aku empu ba aku ba rumah kitai tu lemai tu. Ukai ngasuh kita nitih tu ila ukai pia ne. Laban nya bepanggai ba penyamai ati kita ngagai orang ke kena laban penusah. Pia ku tudah ijau nyadi orang bukai sama nadai nyakal adat basa ke diberi ijau ngagai imba nya tadi. Nyadi utai ke diberi ijau ngagai imba iya nya anak kebuk sigi ke kurang semengat laban ne pengawa ngerapuh nya ngadu ke semengat orang ke udah dikumbai mati. Duku siti nya ke pengering semengat ngambi ke orang tinggal pemati jampat pulai pendiau. Kain bedepa selamar enggau berau sechupak. Berau tu enda tau enda laban iya pemakai tubuh kitai, ngeringka kitai, ngambika kitai nyen tadi enda mudah sakit, enda mudah alah ayu. Pia ku sida ke tuai madah meh nya. Semua utai nyen tadi lalu disurung ke ijau ngagai emba. Udah nya. Udah semua pengawa nya tadi tembu dek kereja nya baru ijau lalu bejaku baru ngagai sida serumah iya. Uhh lemai tu aku tu chukup gaga ati. Nadai kala aku bangat gaga asai tu. Kebuah pia. Laban orang ke dikumbai kitai temuai ke datai ba aku ditu. Tu bala sida tu lima iku tu iya ke dipeda kita iya ke bendar nya ukai temuai. Sida tu endang kitai menua tu kitai serumah ditu kitai sebilik ditu. Ku Ijau. Ninga jaku Ijau nya tadi dia sida serumah lalu lekat mata makang ba sida ke datai nya tadi. Sida iya deka nemu nyagam dalam ati sapa sida iya ke dikumbai Ijau sida serumah sida sebilik sida menyadi. Taja sida ngemendar nya berati ke sida ke datai nya tadi tang sida lalu empai ngelala sapa sida nya. Neh kati ngelala kita sapa kita nya. Kati pas mua mata sida nya dikelala kita. Ku Ijau nanya sida serumah. Orang nadai munyi. Udah nya sida sama madah kediri nadai ngelala siku. Hai. Iya sapa sida nya ke menaning lubang pia ko Tawi nanya Ijau. Kelala munggal kurus keretum. Aku meri kita peluang dulu ngelala sida nya, ku Ijau. Au nya berian Tawi enggau Ijau tu tadi. Siku ngangau ke pangan diri menaning lubang, siku ngumbai diri nya siku nya tadi kurus keretum. Eh nadai kami tu ngelala unggal menaning lubang. Tang padah ke dia neh ngambi ke kitai enda lama rindang ngelala sida nya ku Tawi tadi bejaku. Iya ke bendar iya ke bensumbar kurus keretum. Au meh. Sebedau kita ngelala sapa sida bukai uji nyin peda kita. Peda kita amai amai ke mua iya. Wai kitai ke duduk ngimbai indai endu nya. Ku Ijau ngasuh sida iya merening mua Santih. Peda kenu nyau kiya magang ga orang merening ngagai Santih. Nya mentudah Santih amai nya tuchum amai nya baka ke lelese ka. Gamal tudah tuai tadi laban ke nyu kena tumpu perening orang semua orang nya malik ngagai iya magang. Neh kati dah. Ku Ijau ka nanya sambil ketawa rerising. Eh nadai kami nemu ngah. Anang majak nanya diuji te terus padah ke dia neh munyi ko akih tawi nya tadi. Ku orang bejaku. Lemai nya bini tuai rumah batang iya ke benama Lilih. Duduk bentara ke bini jau enggau Santih. Lebuh ke duduk nya tadi dia Lilih ka endar berati ke lengan Santih. Lebuh iya meda lengan Santih, dia iya meda ukir lengan Santih nya tak betul-betul baka enggi iya. Makin iya lama agi berati ke ukir nya, makin iya agi nyau asai ke deka nemu sapa indu nya. Ipas mua iya asai ke dikelala iya. Iya ke bendar Lilih seduai Santih tu serebak amat-amat pangan diri. Lebuh seduai iya baru ngangkat kediri dara, dia seduai iya sama ngukir lengan seduai iya peda kumbai orang menya ukir tumpa. Mayuh sida kini indu dulu suba ne bisi ukir tumpa tu ba lengan sida iya. Ukai semina seduai iya santih aja sereta ngukir lengan seduai nya tadi. Bisi sida bukai 4 5 iku ke serambau bisi ukir nya. Nya melilih bini batang tu tadi ku jerita pia iya berati ke ukir tumpa ba lengan santih. Pia iya merening mua siku nya. Nyau ke lama-lama nya dia dililih lalu megai jari santih. Uji meda lengan dia wai, ku iya sambil megai lengan santih. Manah amat ga ukir tumpa ne tu ai tak betul-betul baka engku tu. Pia ku Lilih bejaku. Lilih lalu ngelilik ukir iya empu ba lengan iya. Pia iya meda enggi Santih, pia gian tadi manding ke nya enggau enggi iya. Amat enda gu, amat endar ga ukir seduai nya sama endar nya indai tayuk. Pia ku Ijau bejaku. Tak baka ku udah begulai seduai, ku Ijau ga. Iya kingat ka aku apai endo. Kitai serumah tu bisi 4 5 iku iya ke bisi ukir baka enggi kenuai tu. Siku ari kami ke serambau munya iya ke sama bisi ukir tu. Uhh mar amat ti ata bisi ditu nyamai ke nyebut. Tang ga iya nyu berapa puluh taun ke udah nadai meda. Nya alai nyu enda nyamai ga mulut tu nyebut iya. Pia ku tudah lilih. Nai nadai nya ngachau dini tayuk sebut iya meh. Ukai kitai nya nganu iya. Bisi pia ditu. Enda mih angai ke nya pelaba aku ti di nyebut iya. Pia ku ijau ka nya tadi. Nya enggai nyadi disebut tadi ti iya bansa nya. Pia ku Lilih. Santih meh nya wai indai tayuk. Menyadi aku santih ke belaki ngagai menua orang ba peran Ridan din. Ku Ijau madah ke sida. Ninga nyata santih dia dililih lalu enda berasai merap santih udah nya. Seruai apan nyu sama nyabak. Bai kelalu gaga ati ne enda besangka-sangka tau betemu baru. Nasihat meh dewa eh nasihat meh nemu datai enda sangka-sangka kena deka ngau ke baka tu. Ngumbai diri enda betemu dia agi kami ke tinggal ditu ai. Pia ku tundah lilih bejaku nyunggu sabak-sabak iya agi merap santih. Udah nya, semua indu ke serebak enggau santih suba. Tenyo penuh nih nepu kediri ngagai endur santih tu ke duduk ngimbai lilih nya tadi. Udah siku-siku ga sida iya beberap gawa enggau iya tadi enggau sabak-sabak. Naka meh pengaga sida serumah. Udah nya nyau nemu santih nya tadi. Au. Mas nya. Lagi kita begawa baru ga. Menyadi aku aka aku santih udah dikelala kita. Tang kati ku sida bukai deh. Bukai utai jauh-jauh nya. Kada enda semak agi ari kenuai aka aku santih. Pia ku ijau ga. Siti utai ke nyelai lebuh sida ke dasuh ijau nguji ngelala santih nya tadi, sida iya nadai meda berinau ayan dia. Iya dibilik din. Enda nemu nama kebuah iya ke enda ngayan kediri dia. Sekali ke iya nya sengaja kini tauka iya nya tadi bisi utai ke enda tau enda dikereja iya dibilik din. Orang bukai sama udah pansut magang nyengkaum bini iya Chemegi. Nya orang sekayu rumah nya tadi ka endar merening tudah tai nya Chemegi tadi wai. Engka nya laban iya ke bajik endar ga. Indu kayan dia sekali ke sida nya serambau enggau iya tuai ari iya tauka biak ari iya. Sigi nadai ngema dia chemegi. Nya alai tentu deh orang berunding sapa kini indu nya. Tentu pia ko runding sida iya ne pia ya. Sida ke datai lemai tu tadi begulai enggau nama nya sida uhh lima iku nya naka nya tadi semina santih aja udah dikelala sida iya. Udah nya tadi Ijau bejaku baru nyadi bala sida sebuat iya ke datai tu tadi sama nyereta menyadi aku santih bisi empat iko. Emm nama nya tiga iko aja ayan deh. Ni sida bukai deh. Ni igat siku tadi nadai ayan enggau kitai deruai da pia ku ijau bejaku meda berinau nadai ayan dia. Aaa dian iya aaa engka da bilik dian iya bisi utai dadu ka ku iya pia ku bini ijau. Enda uji padah ka alai ngasuh pansut keruai kitu dulu iya pia ku ijau ngasuh anak iya nanti madah ijau ke bilik. Baru deka angkat tudah nanti tu tadi mansang ke bilik dia berinau baru pansut ka ari bilik. Aaa nya iya baru pansut ku ijau. Lalu igat nya duduk kiya ke semak aya di tuai rumah nya. Ku ijau ngasuh berinau tu duduk ngimbai aya iya tuai rumah batang nya tadi. Nyam sida serumah lalu malik ngagai berinau memagang. Semua enda memunyi enda mengkeretik. Tai nyau beterangap. Oh. Sida nya tadi nyau baka bengap. Berinau pen lalu mansang belubah-lubah ngagai endur tisi aya iya tuai rumah batang ke duduk semak pun tiang betunga enggau imba apai berinau. Lalu igat tu duduk ngimbai ku kitu keh. Ku tudah batang ka. Au maya. Ku tudah berinau. Iya perlu nuduk kediri ngimbai aya iya batang nya tadi. Tang ngerusuk ka apai iya imba enda nunga apai iya. Reti nya tadi iya duduk nyerimbing enda betentang mua enggau apai iya. Ya jalai bala mayuh tusun chemegi tu ke sekali tu kitai ngetu ditu dulu da bai aku. Sida iya nya baru santih aja udah dikelala sida iya. Tang sida bukai nya bedau mega. Nya alai tusun ke 24 tu ngetu ditu nganti kitai ke mupuk ninga ke tusun ti ke 25. Nya alai mupuk dulu aku au bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai. Dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga. Kita ke tuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku. Kita ke bujang ngetu ke kenang. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita. Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga. ngelambai deh. Oh tu bisi. Kangau anak udang, anak mensia amat lala enggau aya Tumas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Ho ha Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai.